Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Okay, ngadi na liwat kita hini nga aton portion, Hunahunaa Daw. Halarom ini nga mga paghunahunaon yana, ha? Hunahunaa Daw. Hala, sige, hunahunaon ta. Maaram kamo, maski hain, yana nga panahon, magkauristorya, magkauraharampang, adi gud iton bukang bibig yana, masiring gud iton dayon. Grabe naman yana iton korupsyon. Ano na ba ini? Ha? Baga di naman kuno ini, sobra naman kuno ini. Ada kay ano? Ada kay iton, mag-aano man kita. Kay usahay, siring pa man nira. Sayop ta gad ada ini. Ha? Pero pareho iton mga, ini nga mga aton mga opisyal, mga lideres. Kita man ngani it nanmutang hito ha ira. Ada kay, ano man di pagpinamutanga hito kun maarama kamo, ha? Siyempre, labi na gud inin aton sakit hini nga pagtagapinalitay hiton botos. Amo ini nakakaresulta hiton korupsyon. Ana, ngadi kita hiton aton mga paghurimangraw yana. Siring pa, aton daw hunahunaon. Hin-o gud an pinakaapektado hini nga sinisiring nga korupsyon? Ay, Ginoo ko, Pastilan. Mga kaboses, mga kuya ug ate, again, maupay nga gabi ha iyo ngatanan. Ha? Ini gihapon an iyo kuya, yours in public service, Kuya Bob, nga nagsisiring, hunahunaa daw naton ini. Kon may korupsyon ha aton nasod, ada kay hin-o gud ba iton pinakaapektado? An opisyal ba nga naabuso hiton iya poder? An kontraktor ba nga nangwangwarta? An fixer, an middleman, o an sindikato dida hiton procurement o kita? Hin-o gud iton apektado hini? Ha? Ito ba hira? O hi kita la ngahaw? Kita la ngahaw mismo. Amati ko, ini nga korupsyon, diri ito hira, hira ngani it na, siring pa, hira ngani iton baga nakakapahimulos hini. Pero an apektado hini, ada kay hi kita intawon nga mga ordinaryo nga bumarayad han buhis. Kay an tinuod, diri adton mga nagkakalingkod dida hiton komportable nga opisina an pinakanasasakitan, kundi an ordinaryo mismo nga tawo. Ug ano ini? An pobre. An waray alternatibo. Kay kon an pondo nga para unta ha mga hospital, mga tambal, medical equipment, ngan serbisyo publiko, nawawara tungod hini nga sinisiring nga korupsyon, ada kay hin-o man ito nawawad-an. O, di ba? Natural, an pasyente nga waray intawon tambal. An pamilya nga waray kwarta pampa-admit dida hiton mga hospital, kumbaga, ginkikinahanglan. An pobre nga naghuhulat hin serbisyo nga bangin diri na maabot. Ngan kon ini liwat nga pondo para unta han edukasyon, diri bug-os nga nahingangadto ha tama nga gamit, ha procurement, ha supplies, ha infrastructure. Ada, hin-o man liwat an apektado hini? Aber, o, di siyempre, hin-o pa man? An kabataan, an estudyante nga waray libro, an classroom nga adi nagtututuro, labi na kon nag-inuran. An mga maestro, mga magturutdo nga napipiritan paggamit na ngani han iya kalugaringon kwarta. Kamakaluluoy man liwat, ha? Ngan kon an pondo liwat para hiton mga kalsada unta, adi drainage, adi flood control, relocation, irrigation, o kon disaster preparedness, amo iton naiibanan na ini antes pa man gani magamitan hiton publiko, siyempre, pinaagi hiton mga overpricing, mga kickback, mga standard operating percentage o kon SOP, mga ghost deliveries, o mga pinadingan nga mga kontrata. Ada kay hin-o man nagbabayad ini? Di ba? Kita gihapon. Kada lubak, ha, iton dalan nga mga luxurious, ha. Naagi ngani kita, sige it lukso-lukso it at sarakyan, luxurious. Kada baha, kada proyekto nga dilatado, kada proyekto nga purbida, abot la hin pira ka bulan, ruba na naman, may-ada ngani liwat dida ayad pa, ginruruba na dayon. Pastilan. Ha? Hunahunaa, hini nga tanan, may-ada hito nagbabayad. Ha? Ada hin-o man an nagbabayad hini, ha? O, di ba? Hi ikaw, ako, ngan, siring pa, hi kita nga tanan. Pero yana, mga kuya ug ate, diri la individual nga corruption an kinahanglan naton paghingadayan. Mas delikado kon an corruption diri na ini isolated, kundi ini nagigin institutionalized. Makaradlok. Ha? Ada kay ano man an buot sidngon hini? Anong kahulogan hini? Well, ada kay nangangahulogan ini nga diri la usa ka tawo iton problema, an sistema na mismo bangin may diperensya. Kon ha usa nga ahensya o institution, nagigin normal na la an kickback, normal na la an fixer, normal na la an lagayan, normal na la an mga sinisiring nga under the table nga transaction. Wow! Delikado na ini. Ha? Pastilan. Makaradlok na ini. Kay kon an korupsyon nasulod na mismo ha institusyon, diri na la ini personal nga sala. Pastilan. Nagigin kultura na ini. Ngan siyempre, kon nagigin kultura na an sayop, mas makuri na ini bag-ohon. Kay siring pa man usahay, an problema Diri la an korapsyon didto ha igbaw. Usahay, ha? Di ba nga, damo gihapon natatabo. May korapsyon dida mismo hiton proseso. Dida hiton mga bidding, dida hiton mga permits, dida hiton licensing, ha procurement, dida hiton enforcement. Bisan ha serbisyo nga dapat libre unta o diretso na unta ngadto hiton katawhan, ada may mga opisina nga dapat unta nagtitimangno unta hini nga pagserbi ha tawo. Ada usahay nagigin balaong pa gud ini hira o pader, ha, nga may padangat ini. May serbisyo nga dapat unta madalion. Ada, pero aadi, nadudugangan lugod hin mga facilitation. May proseso nga dapat unta pantay. Pero nagigin paborable la ini para ngada hiton may mga koneksyon. Ay, nako. Ngan amo ini an nakakabungkag hiton pagsarig, pagtapod. Kay we know for a fact that public office is a public trust. Well, kon an institution nga dapat nagproproteher hiton katawhan, amo an, siring pa, ginuusig tungod han kawaray na integridad, diin pa man madangop an ordinaryo nga tawo? May iba nasiring, "Normal naman la ini." Ha? Normal? Amo naman gud ini. Ha? Waray na kuno kita ini mahihimo. Pastilan. Pero, kuya ug ate, hunahunaa daw. Tikang kakan-o pa ba nagin normal in usa nga sayop? Tikang kakan-o pa ba liwat nagin acceptable nga an kwarta han katawhan, buhaton na la ini o himuon na la ini nga personal nga oportunidad? Alagad daw. Kaboses, may usa pa nga masakit nga kamatuoran. Amo gud ini mga masakit liwat. Diri la an mga opisyal o institusyon an nagigin hinungdan hini, kundi, maaram ka kon hin-o? Kita man la ngahaw liwat. Oo. Masakit ini pamation, pero kinahanglan naton karawaton. Kay paunan-o naton kokondenaron an korupsyon kon kita mismo usahay nagpapadayon hini? Pastilan. Paunan-o? Ha? Iini, ipinaagi han pagpinanmaligya hiton aton mga botos. Amo ito. Merisi. Amo ini an parte nga diri komportable hisgutan. Aram ka, kada pinalitay, pinalitay naman, asya na gud nadadarasan na. Kada piniliay o eleksyon, may mga nasiring, "Karawaton ko la an kwarta." Praktikal la. Kon tagan man kita, ada kay karawaton ta na la. Labi na nga kada man gud man liwat nagkukuri. Pero, hunahunaa daw naton ini. Kon nakarawat kita hin salapi, mga grocery, mga pabor, ayuda, o regalo, kabalyo han suporta. Ada ano man iton aton mensahe nga iginpapaabot? Nga pwede paliton an aton prinsipyo? Nga pwede presyohan an mandato han katawhan? Ngan kon an kandidato nagasto hin milyon o bilyon ka pesos para la makadaog, diri ba kita baga angay magpakiana? Hain man ini niya babawion? Hain man niya ini kukuhaon nga mabawi niya ini nga nasabi nga gasto? Makalilisang. Well, kun an pwesto ginhihimo nga investment, ha, namumuhunan, ada kay may peligro ini nga an ending, an serbisyo nagigin negosyo. Ngan kun negosyo na an serbisyo publiko, an ganansya hini usahay o sinisiring pa nga profit, nag-uuna pa ngani ini kaysa hiton serbisyo. Ngan diin na tikang an pambawi? Hain man nira kukuha ito nga ira salapi nga babawion para hadton ira nagastos? Natural, ha kwarta han publiko, ha buhis hiton katawhan, ha serbisyo nga iniibanan. Well, sanglit kun an botos napapalit ipinaagi hin salapi, ada kay diri la balota an aton iginbabaligya. Maaram ka kun ano an iginbabaligya? Iginbabaligya naton an aton konsensya. Iginbabaligya naton an aton kabubuwason. Ngan kinahanglan naton mahibaroan ini, mga kuya ug ate. An korupsyon diri la natitikangan dida ha mga opisina. Ato ini natitikangan usahay hiton mga presinto mismo. Kay ha kada pinalitay naman, nalilipat gud kita ni pirmi. Ha kada piniliay, ha? Ada ini nahitatabo, an pinalitay ha kamot han mga botante. Mabug-at ini nga pulong, pero Budoy, tinuod ini. Every vote sold is an invitation for corruption to continue. Sanglit antes kita magtudlo hin tudlo, ngada hini nga mga iyo gin-akusar nga mga kurakot, ada kay pakianhi gad anay niyo an aton kalugaringon, an iyo mga kalugaringon. Nagbubulig ba ako ha, siring pa, ha problema o ha solusyon? Amo ini an mapait. Well, amo ini it at sinisiring nga hunahunaa daw. Kon an korupsyon nagpapapobre han katawhan, kon an korupsyon nakakabungkag han mga institusyon, ngan kon an korupsyon nagpapadayon liwat, ipinaagi hin pagbaligya han iyo mga botos, an pakiana yana diri la nga hin-o an kurakot. Bangin mas importante pa lugod ini nga pakiana nga sugad hini. Pira an presyo han aton integridad? Pira an presyo han aton konsensya? Kay, siring pa man, mapalit an aton mga boto, ada bangin diri la balota an aton naibabaligya, kundi pati na gihapon, ha? Pati na gihapon an kabubuwason hiton aton sunod nga henerasyon. Ini gihapon an iyo kuya, Bob Abellanosa. Yours in public service. Nga siring pa, nagsisiring, hunahunaa daw. Sa bawat sulok ng bayan, may lihim na kwento. Ng mga bituing nawawala, dala ng pangako. Ang hangarin nila'y pera, kapangyarihan at yaman. Hindi iniisip ang ng kasamaan. Kahapon, ngayon, bukas, iisa lang ang tanong. Sino ang tunay na nagmamalasakit sa kalinga ng Salilon? Ang tao'y nagugutom habang sila'y nagtatamasa. Kasakiman nilang likha, puso't isip ay sinisira. Kasakiman, sumisira sa damdamin. Bawat pangako nauuwi sa panlilinlang. Mga pusong hinangad lang ay ginto at kayamanan. Ngunit ang bayan nagdurusa sa kanilang kasamaan. Hindi na pwedeng manahimik, oras na para bumangon. Tinig ng masa maghihimagsik sa dilim ng kalabuan. Ang katarungan ay darating kahit mabagal ang paglakad. Bawat kasakiman babagsak sa huli ay haharapin. Tingnan mo ang paligid, ilog at bundok ay nagluluksa. Dahil sa kasakiman, kalikasan ay sinisira. Ngunit sa puso ng tao, may pag-asa't liwanag. Ang bayan ay babangon, kasinungalingan ay malalampasan. Kasakiman, sumisira sa damdamin. Bawat pangako nauuwi sa panlilinlang. Ngunit sa huli, tao'y magtatagumpay sa laban. Kasakiman, lilipas, pag-asa'y maghahari sa bayan. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Ganito ang sulit. Red Horse.